Аԥсуа радио азыӡырҩцәа, иаарласны ажәабжь бзиа шәаҳараны шәыҟоуп. Ашықәс ҿыц нахыс зыбжьы хала ажәабжьқәа шәызназгалоз арадиоусзуҩцәа, шьҭарнахыс блала ишәбарц алшара шәоуеит. Арадио иаиуеит акыраамҭа иззыԥшыз астудиа ҿыц. Иаҳагьы бжьыцқьала, иаҳагьы ихааны, иаҳагьы инарҭбааны аекран ахь ацәырҵра. Ари зегь ззыҟаҵо арадио иазыӡырҩуа ауаа рзоуп. Аԥсуа радио ацәқәырԥақәа ирызҿлымҳау шәааӡырҩы. Уи адагьы игәашәҭа, абжьы иацлеит асахьа. Астудиа ҿыц иақәыршәоуп гьама ҳаракыла. Ишыжәбо еиԥш, астудиа ҿыц ҳзеиҿыркааит, астудиа ҿыц иҭбааҭыцәӡа иҟоуп, иҭбааҭыцәуп ҳәа зысҳәо, убас еиԥш алшарақәа ҳауеит ара, ҳара ишиашоу ицо ефир аҿоуп аус шаҳуа, аӡәык-ҩыџьак ракәымкәа, инеиҳаны ауаа ҳаԥхьалоит ишиашоу ицо ефирқәа рахьы. Иара убасгьы абжьы ахаҭабзиара цқьоуп даараӡа. Ҳара тест аҳасабала игәаҳҭахьеит, ҳабжьқәа ҭаҳҩит. Алшара бзиақәа ҳзаԥҵоуп аусура азыҳәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари зегь ҳазеиҿызкааз, акыр шықәса ҳазыԥшын ас еиԥш иҟаз астудиа, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо. Астудиа ҿыц иақәыршәоуп иаҭахым абыжьқәа азмышьҭуа аҭӡыи абжьы еиҳа иҭышәынтәаланы ианызҵо амикрофонқәеи ауаа ҭазыҩло акамера маҷқәа хԥеи арадио гәеисырҭа аазырԥшуа аҭӡы ҿыци уҳәа рыла. Уи адагьы арежиссиор иуада шьаҭанкыла еиҿкаауп. Апульт знапаҿы иҟоу арежиссиор атехника ҿыц ишиҭаху ихы иаирхәарц азы алшарақәа зегьы азгәаҭаны иҟаҵоуп. Аха ари ашьақәыргылараҿы аамҭа рацәа аҭаххеит, избанзар, аццакра уус ахаҭабзиара ианыԥшыр алшоит ҳәа азырыԥхьаӡоит арадио ахаҭарнакцәа. Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз амилаҭтә радио ацәқәырԥақәа рыҟны. Срадио ахь иааҳаԥхьо асасцәа лабҿаба, ауаа ирбартә еиԥш аҟаҵара хықәкыс иҳаман, дҵас иқәгылан, убри анагӡара ҳазнеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Нас, ишыжәбо еиԥш, астудиа ҿыц ушьҭа ахара имгакәа ахархәарахь иҳауратәы иҟалоит. Еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит, нас ара ус зегьы маншәалан иҟаӡам зҭыԥлагьы, уаҟа аус зуаз авторцәа, акорреспондентцәа рҭыԥ ԥшаатәхеит, уи астудиа еиҳа иҭбаауп, еиҳа алшара унаҭоит арҿиара азыҳәан аҟынтәи, урҭ даҽа ҭыԥк рызԥшааны, уи аҭыԥ залаҳхит. Ари FM вещание ҳәа изышьҭоу арадио цәқәырԥала мацара иахьа арадио узырҿиаӡом, аамҭа уацныҟәароуп аҟынтәи. Ашықәс ҿыц раԥхьатәи арыцхәқәа рынахыс ауп Аԥсуа радио астудиа ҿыц аҟынтәи аҭыҵра ианалаго. Уи азы макьана иагу иабзоугәаҭатәуп, имҩаԥгатәуп агәаҭаратә ефир. Убарҭқәа зегь рынахыс ауп ԥырхагада шьҭарнахыс рыхәаԥшцәа рахь ианҭыҵло. Абраҟа иҳәатәуп, ишиашоу ицо аефир анцо аамҭазы алашара ыцәар Аԥсны Аԥсуа радио аус шаулац иаулоит, избанзар, рхатә фымцамчыла еиқәыршәоуп. Иарбан радиозаалакгьы уи ахаҿра ацәыӡуеит ашәа аныҟамла. Астудиа ҿыц иалнаршоит ашәаҳәаҩцәеи аинструменталтә ансамбльқәеи ааԥхьаны, рашәақәа ҭаҩны анаҩс аефир ахь ашьҭра. Атехника иаԥшьаҳгаз иалнаршаратә иҟоуп. Избанзар, убыс иӡбаны иҟаҵан, иара иахәҭоу афон ақәыршәаны егьины иҟаҵоуп, хаҭабзиара ҳаракыла ишахәҭаҵәҟьа иаҳзыҟамҵаргьы, аус здылуша аматериал ҭаҳҩра лшара ҳауеит, анаҩс иҳамоу аасҭа ахаҭабзиара рҽеиӷьхо агәра ганы ҳаҟоуп, еиҳарак ахшыҩзышьҭра раҳҭар ҳҭахуп, аестрадатә шәақәа рнаҩсангьы аԥсуа милаҭтә жәлар рашәақәа рҭаҩразы алшара ҳауп ҳәа агәаанагара ҳамам, нас уи иҭазҩуа уаҩԥсгьы даҭахуп, аилкаара змоу, иахәҭоу аҵара змоу, иаҳзадԥхьалозар ҳәоуп, нас араҟа иҟоуп ус еицәажәарақәак. Убри наҷыдангьы, нас, астудиаҿы иааҳаԥхьалар ҳҭахуп ауаажәларратә политикатә усзуҩцәа, ргәаанагарақәа рҳәаларц еиԥш, ргәаанагарақәа галарц еиԥш Аԥсуа радио ацәқәырԥала. Аԥсуа радио аус ауеит ҳаамҭа иақәшәо. Аофициалтә саит адагьы асоциалтә ҳаҟны ирымоуп иаԥҵаны рхатә даҟьақәа: Instagram, Facebook, Telegram уҳәа. Уаҟа дара иҭаргалоит амш иалагӡаны ироуз информациа ҿыц. Ҳзыӡырҩцәа ианақәымшәо ҳаефир азыӡырҩра, иҟаз-ианыз рбартә еиԥш, алшара рыҭара азыҳәаны, инарҭбааны аусура ҳалагеит асоциалтә даҟьақәа рыҟны. Ушьҭа зымҽхак зырҭбаахьоу аканалқәа ҳрыхьӡаны ҳраԥысырцгьы ҳҽазаҳшәаӡом, аха уаанӡа ус иҟаӡамызт аҟынтәи, аригьы ҳазхыҽхәаша ҿыцран иҟоуп, ҳәарада, Аԥсуа радио абзиабаҩцәа зегьы уажәшьҭа алшара рымоуп Telegram аканал рҽаҵаҩны, аефир аҟны иҟаз иналукааша анҵамҭақәак, еиҿцәажәарақәак, мамзаргьы иара архив иҭыгазаргьы, дырраҭарақәак рыхәаԥшраз. Убри анаҩс, ҳәарада, нас, ажәлар зықәҿырҭуа ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа, еиҳа иналукааша ҳәа иаҳаԥхьаӡо ажәабжьқәагьы ҭаҳҵоит, иҭаҳҵоит ԥсышәалагьы, урысшәалагьы. Макьана азыҳәан ари раԥхьатәи шьаҿоуп, макьана азыҳәан усоуп ҳусура шеиҿкаау, анаҩс сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьхоит, иҵегь ҳаҽҳарҭбаауеит ҳәа. Аԥсуа радио цоит ԥхьаҟа, есааира иацлоит аефиртә аамҭа, уи адагьы иаарласны арадио ахаҿра аҽаԥсахраны иҟоуп. Уимоу, азыӡырҩцәеи ахәаԥшцәеи ирыдыргало адырраҭарақәа рхатә сахьа ҿыцқәа шьҭыркаауеит. Уи анаҩсангьы ишиаша ицо аефир аҿы ицәырҵуеит QR код ҳәа изышьҭоу адырга ҷыда, Аԥсуа радио адунеи ашҟа уагәылазхало. Ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсшәа шәаҳаларц шәҭахызар, шәыҟаз Аԥсуа радио ацәқәырԥақәа рҿы. Иаарласны зеиԥш ыҟам аефир астудиа ҿыц аҟынтәи амаҵ азурулоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.